Danki pa keda ku nos. Nos ta sigui ku nos informenan for di Kòrsou. Grupo di trahadornan i eks trahadornan di Isla awe mainta a entrega un karta na Monseñor Luis Secco ku e speransa ku e por intervení den e situashon aktual, segun Ellis Hoy, eks trahadó di Isla. Bon, e karta ta un karta manera bo a bisa kaba, un karta informativo, kaminda nos a splika tur e dolornan ku e nan di Isla pasa. Anto ya manera nos a bisa bia sa kaba mayoria hende sa, mi ta kere mons nos obispo of monseñor ta sa tambe ta kiko ta pasando. Anto nos a trese ku e preokupashon nan bo di bisa ku nan por interveni huntu ku gobièrnu, huntu ku e hendenan ku ta konserní ku tin ke paga pa asina ban bisa yega na un solushon. Kementi nos sabi manera nos a bisa hopi bia kaba ku RDK ni gobièrnu debe nos pero E parti amistad, e parti di amigu ku nos tin ku nos mes koleganan ku ta bezig ku nos awor aki ta hiba nos den un situashon tiki farfelu, nos ta tin hopi deseo pa nan tambe tin konsiderashon ku nos den momentonan aki pa asina nan por a laga e pagonan liber. Laatste week nos a combersa nos tabata para na porta einan di parlamento anto presidente di parlamento a duna di conoce cu lo duna atencion na bosan carta cu bosan a entregue. Esaki a sosode? Bon, nos no haña contesta ainda, nos no haña fecha ainda, pero nos ta kere si cu manera nos minister presidente ta bisa, le ta bay traha riba dje. Mi ta kere e ta ocupa cu nesey tambe. Esey nos tin di bon fuente cu nan ta bezig cu e situacion di nos actualmente. Mirando ku djabièrnè awor ta bai tin kambio di direktiva di maneho bisa den RDK, esei ta influensha? Bon, nos a, esei ta nos deseo di mas grandi. E deseo ta nos mas grandi ta ku nan bo ta bisa ku por bin un kambio, ku nan por mira e situashon kon serio e ta. Anto ku ya e posibilidat por yega ku e sèn por lòs ku nos komo trahadó por haña e sèn ei. Nos, esei ta nos deseo. Ku e kambio ku bini awor aki ku e ku nan por kambia tambe ku nos por haña esei. Bo sa yega di purba tene den kontakto despues di e entrega di e karta ku meneer Delanoy? No, no. Nos no drenta den kontakto kuné. Mi ta kere mas pa mi un bisa si nos ta bezig, nos tur loke ku nos hasi nos ta bisa minister presidente òf e ta na altura kiko nos ta bai. Si nos ta hasi nada ta trai su lomba. Kemende esei ta uno pero nos no a nos no a kontakt señor Delanoy. E grupo no a komuniká mas ku e direktor aktual i ta transperente pa ku Prome Minister. I pa terminá Elis a ta splika kiko nan ta spera di e bishita hasí i ku nan ta keda positivo. E siguiente stap di nos awor aki ta, bon ya, ta fecha. Fecha. Nos no ta hendenan ku ta lo bisa ku ta revolucionario, pero si nos ta nos ta sigui primi te kaminda nos por pa asina nos por haña e pago. Es decir, pa mi ripití, nos ta verwagt awaki e fecha kaminda lo bisa ku nos lo haña e kuater ku sinku, e tranchenan. Ki Monseñor tabata tin di bisa di interes aki awe mainta? Bon, el a komprondé hopi bon. E tabata hopi loyal. Ya, nos sabi ku tokante di religion ku e gobièrnu ta un tiki delikado. Pero si, nos sabi ku Monseñor ta hendenan ku tin nan bo di bisa tòg algu di bisa ku por wak e parti spiritual anto di e situashon aki. Kaminda nan bo di bisa un hende ku ta sirbi Dios semper bai ke bon tambe pa pa su pueblo. Esei nos a mira. Anto nan tabata hopi open ku nos, nan tabata hopi habrí ku nos. Anto nos a tin Curtis tambe, anto ku ne otro, mi no ta kòrda su nòmber awor aki, pero nan tabata hopi habrí, hopi loyal i nan a skucha nos bon i mi ta kere nan tambe lo bai yuda pa ku e kaso aki den e situashon ku nos ta den dje. Nan a mira ku nos ku en bèrdat e situashon kon Kòrsou ta, e situashon di Kòrsou ta ta hopi malu ekonómikamente, anto nan sa esei. Nan a sa esei, anto nan a sinti e doló ku nos a sinti. Esei mi ta kere ta loke ku mi a saka awe komo konklushon. Pues nos ta keda tòg un mira positivo pa tur e desaroyonan ku ta rondó di esaki? Sí, nos ta keda hopi positivo. Nos ta keda pan ku fe ku nos por keda kla. Pasobra n'e momentonan aki, manera ta awor aki, Loke ta trahadó, loke ta e situashon ekonómiko ta hopi hopi deplorabel. Anto nos a spera ku esaki por realisá. Kiko ta pasa ku dado kaso nan modi bisa ku e sèn a wòrdu di release, nan modi bisa e ta bon pa enan di isla, no pa enan di isla so, pero pa hopi otro enan tambe. Manera nos a bisa tambe ku isla semper bai a yuda. Nos ku nos mes ta yudando otro, pero ta yega un momento nan a bisa ku por mas. Anto mi ta kere momento a yega kaba, òf el a pasa kaba, kaminda nos no por yuda otro mas. E momento awor aki ku nos mester di e sèn pa nos por sigui drai. Ayera a tuma lugá lansamentu di e proyekto Deporte Eskolar. Virgily Winkler, direktor di Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou, FDDK, ta splika kon tur kos a desaroyá. Ayera tabata un gran dia pa FDDK pakiko. Nos a tene rueda di prensa kaminda nos a lansa inisio di engrandesimentu di deporte eskolar. Deporte eskolar, manera hopi hende por a komprendé gobièrnu i e minister nobo aki a bin ta kampañá i a bin ta propagandá pa trese bèk deporte eskolar. Mi mester bisa aunke ku deporte eskolar nunka no a kita pero el a baha hopi i ayera nos a anunsiá nuebe diferente ramo di deporte ku den e aña eskolar aki FDDK lo bai proveé na Kòrsou. I nos a kuminsá djaluna ku a pasa e kaba dia 25 ku loke ta futbòl i nos a kibra rèkòrt, nos mester bisa ku no ménos ku 24 skol partisipando na futbòl eskolar i nos lo kuminsá dia 5 di novèmber ku sòftbòl, kaminda nos tin no ménos ku 14 diferente skol ku a inskribí, esei ta pa skolnan avansá i banda di dje nos tin diferente otro deporte manera basketbòl, vòlibòl, kickbal, trèfbal asina gusta ku próksimamente lo kuminsá i tambe aña aki nos tin dos inovashon grandísimo ku ta triatlon pa e hóbennan ku lo tuma lugá na SDK, Sentro Deportivo Kòrsou, kaminda nan lo landa, kore i kore baiskel i tambe nos lo tin Mens Erger Je Niet otro aña, kuminsamentu di aña pa e muchanan di seis pa ocho aña. Pues nos ta sumamente kontentu, nos a hasi ehersisionan interno pa asina nos por a krea e posibilidat pa engrandesé deporte eskolar ku tur e benefisionan ke ta trese kuné. Pues deporte no solamente ta pa esun ku ta praktiká deporte profeshonal, deporte na nivel altu, pero deporte tin diferente otro benefisio kuné, foral pa hóben, lasonan sosial, bo salú i tambe ta krea un mihó siudadano, manera nos ta bisa. Pakiko? 1% nada mas di nos siudadanonan ta hendenan ku ta hasi loke nos ta yama topsport, pero e resto si atraves di deporte por yuda pa bo ta un bon abogado, un bon karpinté, un bon dòkter, un bon trahadó, pues den otro palabra un bon siudadano sano ku balornan i normanan ku ta kontribuí na engrandesé nos kultura. Pues sumamente kontentu, nos ke pidi bo abo komo mayor Motivá bo yu, stimulá e yu pa e partisipá na deporte eskolar, pasobra ta kuminsá for di hóben i si abo ta hóben i bo ta mira nos, bai na skol, puntra, yama nos ocho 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 diesocho kuarenta na FDDK pa bo sa mas informashon pa asina abo tambe por partisipá na deporte eskolar. Winkler ta indiká di ta hopi satisfecho ku minister enkargá ku deporte, señor Sithree van Heydoorn. Anto el a duna importansia i atenshon na deporte. Ora nos a inisiá proyekto aki na inisio di aña eskolar, nos a aserká e skolnan, nos tin un koordinadó spesial ta traha serka nos ku ta enkargá ku loke ta deporte eskolar, pues el a bai i kuminsá aserká e skolnan, pero lógikamente ora e skolnan tende nan tambe ta kuminsá aserká nos i e kontribushon ei di dos banda, e aserkamiento ei di dos banda a krea e gran kantidat di inskripshonnan ku nos tin awor aki. Pues nos ke invitá bo komo skol tambe, si bo tin ekiponan di basketbòl, si bo tin ekiponan di vòlibòl, futsal tambe nos ta bai tin, dam nos ta bai tin en grande aña aki. Aserká FDDK pa bo tambe por inskribí bo skol pa asina e muchanan por partisipá na deporte eskolar. Mi mester bisa ku dos aña pasá ora nos a tuma e enkargo aki, un di e proyektonan ku nos a bisa nos tin ku krese pa hasié mas grandi ta deporte eskolar. Pero manera konosí a bin un situashon mundial ku pandemia, ku covid ku a krea ku nos no por a sigui ekspandé. Pero awor aki ku kosnan ta suavisando i huntu ku e hecho ku e minister a bisa ey ban pone prioridat na e deporte eskolar, nan a kai huntu, nos a hasi ehersisionan basta fuerte. Manera konosí no tin sufisiente fondo pero nos a hasi esfuersonan basta, ehersisionan basta fuerte interno i eksterno pa asina nos por logra rekoudá fondonan a lo menos ku nos por lansa i kuminsá e deporte eskolar i pa den futuro nos sigui engrandesé. Señor Winklaar ta rekordá un i tur ku e proyekto aki ta gratis i tambe tin transporte si tin mester. E deporte eskolar, bon pregunta, ta kompletamente gratuito. Pues Atraves di skol kaminda bo yu ta kaba, e yu por sigui partisipá na deporte sin tin ku paga adishonal i hopi bia partisipando na deporte eskolar, e yu tambe ta habri wowo di organisashonnan ku ta bisa ei, òf e mes ta sinti ku e ta stima e deporte, anto asina e ta aserká otro organisashonnan kaminda e por sigui praktiká deporte, por ta den oranan mas lat di atardi por ehèmpel, i por ta por desaroyá bira tremendo deportista i o manera nos ta bisa un tremendo siudadano. Pues deporte eskolar kompletamente grátis, sinti bo trankil, motivá bo yu, laga e partisipá. Asina bo tin un mihó yu, un mihó siudadano pa Kòrsou. Pues for di dos or normal te ku sinku or, den e orario ei nos ta drai deporte eskolar i e deporte eskolar ta inkluí por ehèmpel transporte, e muchanan ta wòrdu buská for di skol tresé na e sitio kaminda tin e deporte, e por ta SDK, e por ta Pòst seis, e por ta diferente kaminda ku nos tin e deporte. E aña aki nan ta wòrdu buská i nan ta wòrdu bahá bèk na skol, pues komo mayor bo por ta trankil ku bo yu ta den un ambiente sano i tin hende ta tirando bista riba bo yu. Awe ta Doktor Frumencio da Costa Gomez su fecha natal, un fecha importante pa nacionalistanan. Parlamentario di PNP Gwender Mercelina Junior ta amplia y conta tambe cu pa su formacion politico Doktor a nifica hopi. Komo e fundador di Partido Nashonal di Pueblo, nos sa ku, laga nos bisa, e arkitekto di Statuut ta Doktor Frumencio da Costa Gomez. Den e kuadro ku, sigur den e tempu ku nos ta awor aki dor di e krísis, nos ta hasi algu hopi solemne, pero e último tempunan aki nos a bin ta konstatá hopi, laga nos bisa, daño na e e estatua mes ku a bin ta sosodé i ku bo ta purba di, bo sa, Si bo ke duna balor na un hende ku a nifiká asina hopi pa nos pais, ku a traha riba e e desaroyo di nos outonomia, nos outonomia propio komo siudadano, di e derechi di voto, e luchanan ku tur hende komo siudadano riba e pais aki tin, nos tin ku ban purba di wak kon nos ta ban sigur hasi i inkulká e konosementu ku doktor a laga atras pa bek drenta den sistemanan di enseñansa y awor cu Nacional ta bek den gobernacion tambe como por Mi ke men si mi no ta pa doctor sigur ami lo no ta e awe den Nacional ke men mi ta kere cu e rol cu doctor a bini ta haci bo tin cu purba di no mire como un cos di antes so pero hinke den e hecho cu locualnan cu nos ta haciendo awe ke men den nos actonan como figura como politico den keda manifestá kon nos ta traha riba e outonomia mental di nos hende. So outonomia ta un kos ku ku ta ongoing, nunka lo stòp. Des traha riba outonomia mental di nos siudadanonan pa nos por desaroyá i por tin un pais ku nos ta karga no solamente e derechinan pero tambe e debernan komo pa hasi e pais aki un mihó pais. Señor Mercelina ta lamentá ku hopi mucha yòn no sa ken ta e gran persona aki i mester hasi algu sigur na esaki. I mi ta kere den e maneho ku nos a bin ta mira e último lunanan aki, e focus ta si pa nos ban pone e atenshon na e kosnan korekto. Ménos selebrashon, pero mas edukashon. Anto mi ta kere ku doktor mester ta un di e ròlnan primordial y bo ta mira tambe cu e fruta di doctor ta den tur partido, den tur conocemento tur hende tene ke men nos tin cu cuminsa proclama esey mas y no solamente warda riba e sistema di educacion pa balora nan pero nos mes hendenan tambe cu sa hopi historia Konta e forsa di e pais aki ta sinta den su storytelling. Keme mi ta spera ku nos ban pone muchu mas akshon riba e parti aki i pone atenshon tambe bèrdat riba e lucha ku doktor a hiba pa nos. Segun parlamentario Michelangelo Martinez, gobièrnu mester lanta un komishon pa atendé ku Covid i asina por goberná na drechi. Ta esaki mes por ta un di e motibunan ku e gobièrnu aki na vários okashon ta kontradisí otro, esaki segun Martinez. Mi ta kere ta mi opinion, anto ta opinion di opinion públiko tambe, loke ta biba den e pueblo di Kòrsou ta ku nan ta hañando ku e gobièrnu aki mester stòp di skonde tras di e problema di covid, anto kuminsá goberná e pais. Anto ami sigur sigur ta unu ku ta pensando meskos, ku mi di parti di frakshon di KEM sigur sigur lo bai sali algu kaminda nos lo bai manda un karta na Prome Minister ku e petishon pa wak ku ta posibel ku nos por lanta un komishon kaminda un komishon separá ku lo bai atendé ku Covid solamente moda ku e ministernan su mannan ta liber pa nos por kuminsá goberná e pais aki. E gobièrnu aki ta demostrando ku Covid tin na man mará. Anto ami ami ta un hende ku semper a bini pa buska solushon anto e solushon ta ban traha un komishon pa e komishon bai atendé ku e parti aki. Anto stop di skonde tras di e covid. Covid ta algu ku a bini pa keda. Nos tin ku bai deal kuné, nos tin ku bai biba kuné. Anto mi ta kere no tin no tin tempu, no a sobra tempu mas mirando e situashon di ekonomia di Kòrsou. Kuponan di trabou, kuantu hende pèrdè trabou, mi ta kere no a sobra tempu mas pa nos bai sigui dediká nos tempu komo ministernan i komo representantenan di pueblo, parlamento, tur dia papiando di covid, mi ta kere ku ban hinka esei den man di un komishon, anto ban ban goberná lokual ku pueblo a manda nos pa hasi, anto pa nos saka nos pais dilanti. Kada ratu den e asuntu di covid aki ta bin deklarashonnan ku ta kontrodisí otro, ku men di di e mesun kabinete, un ta bisa A, un ta bisa B, anto mi ta kere ku nos tin ku nos tin ku ban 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 tuma e koki na serio, sinta huntu, bini ku bini ku e plan di gobernashon mirando ku te ainda e e e gabinete ku ta sinta aki nan no tin ningun regeersakkoord, nan no tin ningun programa di gobernashon kla ainda. Pasobra tur nan tempu nan ta dediké den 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 covid, mientras pais ta keda hundi bai abou i bai abou. Televidente oyente, esei tabata nos noticianan for di Kòrsou. Un comercial, pausa comercial y ora nos ta bek, nos noticieronan for di Boneiru.